Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kay ch'askachaw p'unchaypi imata ruwashankichis chimparimuychis a kay kanalman qhepakuychis kunan p'unchay qhawarikusun kay takiy runa Maral nisqata pay takiriwasun mana riqsisqa kani nispa chayta uyarikusun qhawarikusun imarayku kay qillqasqa Brenda Campos nisqa mañarimun kay takiyta uyarikunapaq qhawarikunapaq chantapis kay takiy runa qallarishan kay llank'aywan kay takiyninwan chayman hina yanapana imarayku payqa kashan kay suyu Bolivia suyumanta niyman chayman hinataq pichus riqsin Boliviamanta qillqarimuchunku tukuy yachasqankuta churana chaskisman churarimuchunku chayman hina runa pichus tinkunqa kay videowan ñawirinqa chay chaskista ñawirispataq ichapis astawan takiyninta uyariy munanqa chayman hinata astawan yanapasun kay takiy runata. Kunan rimarisaq kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy viernes vamos a ver al artista Maral. Ella nos va a interpretar la canción Extraña Soy. En quechua, Mana riqsisqa kani. Eso es lo que vamos a escuchar y ver a petición de la suscriptora Brenda Campos. Por ella vamos a volver a escuchar a esta artista porque ya he reaccionado a una de sus canciones del artista. Decirles que es una artista que recién está empezando con lo que es la música en este género que es un poco difícil, la balada, porque muy pocos son románticos hoy en esta época, más son de otro género, pero nosotros seguimos apoyando a este tipo de artistas, no gracias a mí, sino gracias a ustedes que sugieren, gracias como a la suscriptora Brenda Campos, que ella ha sugerido esta canción, por ella vamos a ver, no es porque yo quiera. Entonces los artistas también tienen que agradecer a sus fans, porque gracias a ellos siguen siendo virales sus canciones o son conocidos sus canciones, ¿no? ¿Qué más? También decir que esta artista es de Bolivia, así es que yo pido a los hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan y si no la conocen, pues aquí tienen otra artista más para apoyarla. Y como siempre, lo que yo piense, sienta en mi corazón, voy a comentar, así también ustedes, igual que ellos reaccionan y lo que ustedes piensan, sienten, comenten en la caja de comentarios, así vamos a interactuar y también leer nuestras opiniones, ¿no? ¿Qué más? Nada más. Empezaremos a ver. Qankunapis llaqta masis, imachus rikch'arisonqachis kay takiy chayman hina qillqarimuychis ama qhepakuychischu. Wiñana tiyan kay kanalpi. Kunan qallarina uyariyta. Extraña soy. ¿Por qué dirá eso? ¿Eh? Ya me pone una interrogación. Maral. Mana riqsisqa kani nin, uyarina. Imanenqachus takini. Si escuchas mis llantos, dime la verdad. Un silencio existe en los pasos que das para alejarte más y más. Dime qué te falta, cariño. Dime, te lo puedo dar. ¡Wow! ¡Wow! ¿Qué puedo decir yo de esta balada? Hay mucho dolor, ¿eh? Es una balada cortavenas, como diría yo, porque es como si estuviera en una relación, pero Como si ella sola estuviera llevando el timón de esa relación. Porque está queriendo saber qué es lo que le pasa a la otra persona, pero le dice, dime cariño, ¿qué te falta que yo te lo puedo dar? ¿Me estás escuchando llorar? ¡Wow! Eso es falta de comunicación de la otra persona. La relación no es de una, es de dos, y a veces los dos se equivocan y a veces la otra persona no quiere expresar lo que siente porque quizás ya no siente nada por esa persona, por eso que quizás no dice nada, pero al mismo tiempo me pongo en la posición de la persona que está expresando, que está preguntando qué es lo que nos pasa o qué es lo que falta, qué quieres que yo puedo darte. ¡Wow! Debe ser algo difícil, ¿eh?, llevar esa relación. Pero seguiremos escuchando y según a eso, pues seguiré comentando y ustedes también opinen. Y también pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Imata niman llaqtamasis kay munakuymanta kay nin mana riqsisqa hina kani ichapis hinata nin imarayku chay runata pichus munakun chayta nin imarayku qanqa mana qhawawankichu mana uyarinkichu waqasqayta manataq niwankichu imatachus munanki noqa qusunaypaq nin, Ancha llaki imarayku ichapis pay sapallan llank'asan kay khuyakuywan thuru kananpaq ichapis qosan ma munanchu o waynan nisunman ma munanchu imaraykus chayraykus mana imata ninchu ch'inlla, chayraykus kay hina warmi takimun chay sunqu nanayta noqa t'ukurini imarayku hina munakuy manachu mana munakuqtin uj warmita uj qharita ninkuman manaña kaypi tukukuchun mana qanwan kasaqñachu nispa ichapis ninkuman ichapis mana hina llakipi kanmanchu warmi ni qhari. Kunan qankunata mañariykichisman qhawarinaykichista kay canal chay chhika videos karisan qankunapaq uyarikunaykichispaq qhawarikunaykichispa chanta mañamuychis ima takiy runatachus qhawarikuy uyarikuy munankichis noqa aparimunaypaq kunan uyarikunallapuni ima nispachus takinqa kay takiy runa, qhawariychis. No te escapes sin un motivo que yo no puedo escapar. Wow. Basta de agrietar más la herida. Basta, no puedo respirar. Pienso en las cosas que acabarán. Hacia donde miran tus ojos. Las imágenes dicen mucho también, ¿no? Aparte de la letra de la canción. Yo no sé cuántas mujeres están en esa situación, también hombres, no solamente las mujeres. Somos seres humanos que tenemos sentimientos, solamente que expresamos de diferente manera y en diferente intensidad. No todos llegamos a amar con ese amor apasionado. Si fuese así, pues no estaríamos escuchando este tipo de canciones, porque las canciones salen del dolor, de aquel dolor que se ha vivido, de aquel dolor que hemos visto vivir a otras personas. Eso es lo que pienso que hacen los artistas, por eso escuchamos este tipo de canciones. ¡Wow! También pedirles que mencionen de qué parte del mundo me están viendo y así también pedirles que vayan viendo los vídeos de principio a fin. Yo sé que todos los días me escuchan repetir lo mismo. Les repito para que no se olviden, porque de esa forma el algoritmo de YouTube me ayuda, igual que ustedes, Va enviando los vídeos por todas partes. Y si también quieren apoyarme mucho más, les dejo el link de PayPal para que ustedes hagan sus donaciones. Les dejo en la caja de comentarios. Noqa nini llaqta masis kay maskha warmichus maskha qharichus kay hina takiypi ima nimusqan ichapis hina kawsasanku, mana yachanchischu. Chantapis nin kay video ima qhawarisanchis kay warmi imaynatachus llakiypi kawsan tukuy chaytaqa noqa mana munaymanchu ni pipaq. Imarayku ancha llaki. Chantapis nini ichapis qharis ichapis warmis hina kay kawsaypi kawsanku. Imarayku tukuy runas kay sunquyuq kanchis. Ari, mana kikintachu munanchis uj runata. Wakin runas ancha munakunku, wakinkuna mana uchkitallata. Chayman hina noqa nini imata ruwasunman kay sumaq munakuy kananpaq. Tapukunkichischu, nirimuychis a. Kunan qankunata mañariykichisman nimunaykichis ima llaqtamantachus qhawarimushawankichis chayta nimuychis. Chantapis mañaykichis qankunata qhawarinaykichista videos qallarikusqanman hasta tukukunan. Ari, sapa p'unchay nimuni chayta. Imarayku kay YouTube imaynatachus qankuna yanapawankichis, kay YouTube algoritmo yanapawan. Chayraykus mañamuykichis. ¿Sí? Kunan uyarinallapuni ima nispachus takirinqa kay. Una extraña soy. Quisiera salir de esto, no. Ayúdenme, por favor. Basta de agitar más la herida. Basta, no puedo respirar. Pienso en las cosas que acabaron. Madre mía, qué dolor. Lleva un gran peso, El peso de amar tanto a alguien. No sé si ustedes se dan cuenta, en una relación muchas personas se van sin sentido, no dan un motivo en sí concreto de por qué se está terminando la relación o de por qué se van. Muchas veces una de las personas, en este caso la persona que está interpretando en el vídeo, es la que se queda con todo el peso de la relación, con todo ese amor no correspondido. Hasta no tiene ganas de respirar. Es como decir, aquí se acabó y ¿qué hago más? Está varada. Debe ser difícil, no lo sé, porque no he vivido esa experiencia, pero no quiero imaginarme ni a nadie deseo que viva eso. Pero si en algún momento, como Maral ha compuesto esta canción, es porque alguien ha vivido esa situación, ¿no? Y muchas veces yo creo que alguna de las, como digo, muchas veces, cuando pasa continuamente, esto ya se hace habitual, ya no lo vemos con sorpresa. Para mí es una sorpresa, pero cuando ya es común, ya parece que lo normalizamos, pero no debemos normalizar este tipo de situaciones. Debemos ya, tanto hombres y mujeres, recapacitar. Debemos decir, no estamos aquí para hacernos daño, estamos para ser feliz. Y respetémonos. Si en algún momento no funciona, pues hablen, no se queden callados. No hagan que la otra persona lo entienda, porque si no, hablen. Así se evitan muchas cosas. También enviar un gran saludo a todas las personas que ya forman parte de este canal y a todas aquellas personas que me están viendo. Y sean bienvenidos y disfruten de lo que estamos haciendo aquí en el canal, que es apoyar a los artistas sin importar nacionalidades, sin importar idiomas. Lo importante es sentir la melodía, escuchar lo que nos cantan, tratar de entender qué es lo que nos quieren enseñar o decir, no lo sé. Ustedes, yo al menos eso trato de ver lo que quizás ustedes no ven o quizás otras cosas ven y otras cosas entienden ustedes, ¿no? Hasta aquí. Qankuna llaqta masi suyariwankichis. Noqa nini kay hina kawsaypi wakin runas warmis kawsakunku imaynatachus kay videopi qhawarisanchis. Ancha llakipi chanta nin imarayku qan ripunki, imaraykupuni niway nin. Noqa mana atinichu ayqekuyta kaymanta, nitaq muskhriya atinichu wañusaniña nin. Chanta mana ayqeyta atinichu qan ayqellayta munanki qantaq saqerpariwanki nin. Chayraykus noqa nini noqanchis mana chay kananpaqqa yupaychakunanchis tiyan chanta rimarinanchis tiyan hark'akunanchis tiyan. Chay ruwaspaqa ichapis mana kay hina kawsay kanmanchu. Imarayku noqanchis kay pachapiqa ichapis qhawanchis kikillantapuni chanta manaña qhawanchischu manchikuywan. Noqa kaytaqa qhawarini manchikuywan llakikuywan imarayku mana hinata noqa kawsaymanchu. Chayraykus hina qhawarini. Ichapis qankuna kikillantataq ichapis mana yachanichu. Chayman hina qankuna t'ukusqaykichis churarimuychis chaskispia. Chanta apachimunani uj hatun napaykunata uj hatun k'apiy pichus kay canal qhipakun unayña chanta pichus qhawarimusawan chaykunapaq qankunapaq tukuypaq chanta qhawarinallapuni ahí. Vamos a seguir viendo el vídeo. Si te vas, vete ya. Bueno, así terminó. No sean extrañas ni extraños en su relación. Den cara, enfrenten, digan lo que sienten, digan lo que esperan. Eso sí, no exijan algo que ustedes no quieran hacer. Porque muchas personas dicen, ah, si me quiere, me tiene que querer así. Entonces tú también tienes que querer de la misma forma a la otra persona, ¿no? Hay muchas cosas que en las redes sociales a veces se hacen virales, pero sin pensar en la otra persona. Como siempre voy a dejar el link del canal de Maral para que ustedes vayan a suscribirse, a dar me gusta, a compartir con todas sus redes sociales y no se olviden de comentar, así vamos a apoyar a esta artista. Qankuna llaqta masi suyarinkichis. Munasqaykichispi mana riqsisqa kanaykichispaqqa qankuna rimarinaykichis tiyan, yupaychanaykichis tiyan, hark'arikunaykichis tiyan. Mana chayta ruway munankichis chayqa rimariychis, sut'illanta niychis. Wakin runasqa kay redes socialespi ninku, munawanki chayqa imaynachus kani kikin munawanayki tiyan. Chay hina kananpaqqa qankunapis munanaykichis tiyan imaynachus kasqan chay runamasita o pitachus munakunkis chaykunata. Chayraykus t'ukurina. Kunan k'aytuta jina saqesaj kay canalninman Maralpata qankuna rinaykichispaj, qhelqaykamunaykichispaj, chaskis churarimunaykichispaj, munani nisqa qomunaykichispaj, chantá apachiychis tukuy redes sociales niykichisman, chayman jina yanapasun. Kay kamalla allin pachi waj videopi tinkusun.